Asosiasaun HAK husu ba Autoridade Seguransa PNTL atu halo prosesu investigasaun ba autór ne'ebé halo asaltu ba vítima Evaristo dos Reis, iha aldeia Ernaro, suku Manelobas, munisípiu Ainaro, foin lalais ne'e. Vise-Diretór Asosiasaun HAK, António de Limes, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Farol, Dili, tersa-feira, loron 5 fulan Novembru tinan 2024. Asosiasaun HAK husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste tenke kaer no investiga autór ne'ebé halo asaltu ba vítima Evaristo dos Reis, no prosesu ne'e tenke lori to'o ba iha tribunál. Portantu, kauza asaltu ne'e akontese tanba problema rai entre umane ho feto-saan. No husi akontesimentu ne'e, vítima Evaristo dos Reis hetan pankada maka'as iha parte ulun, nune'e vítima evakua kedas mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hetan tratamentu intensivu. Kazu ne'e rasik akontese iha loron 2 fulan Novembru tinan 2024, iha aldeia Ernaro, suku Manelobas, postu Maubisse, munisípiu Ainaro. Ba aktu ne'e aktu krime, i ne'e presiza polísia tenke halo investigasaun, i karik iha indikasaun kaer duni autór sira-ne'e prosesa ba tribunál. Nune'e, bainhira ita ko'alia lei, tenke aplika duni lei ne'e ho loloos, i ne'e mós justu ba ema hotu. Ne'e, ha'u ko'alia la'ós tanba ne'e ida hetan asaltu ne'e, la'ós tanba nia saida, nia kargu, asal RTT, la'ós ida-ne'e. Maibé ne'e hanesan sidadaun, ne'e ba kualkér aktu krime sira, autór sira tenke prosesu ba tribunál. Ho nune'e, bele mós ne'e shock therapy ba sira seluk labele halo foti asaun, halo aktu sira hanesan. Kemudian aktu sira hanesan ne'e, ne'e aktu krime la di'ak, iha ita-nia sosiedade ne'e, bainhira ita ko'alia dehan pás, dame, ida-ne'e tenke ba ema hotu-hotu. Ita tenke respeitu ba ema nia moris ne'e, ne'e importante. I ita la haree kualkér atu labarik ki'ikoan, ferik katuas, i labele halo asaun ne'ebé bele rezulta hasai ema seluk ninia vida ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.